Assalamu aleykum. Aleykum salam. Anndinee wonɓe ndaarde fewndo saa'i ɓen, on ko honno maaketee ɗon, ko honɗun woni golle mon? Min miɗo maakee Mamadou Saliou Balde. Ko woni golle an, ko mi karamoko lekkol, ko mi ɗaɓɓitoowo kadi piiji gannde mawɓe ɓaawo ɗoo. Ko honto wonɗon jannude? Nii nii miɗo jannira Laafu e nder préfecture Leeluma. Naam. Naam. Ka école primaire, ka collège? Ka collège. Honɗun jannoton ka collège? Ko anglais mi jannata ka collège. E nder, on holli kadi ko on ɗaɓɓitayɓe gannde mawɓe men, haray ko honɗun on faala fensitanan on ɗon seeɗa? Naam. Honɗun woni ngol ɗaɓɓitugol ɗon? Naam. Haray on tini e gannde ɗen fow, haray neɗɗo fow neɗɗo ko janngata ko seeɗa o fuɗɗorantee. Ɗun wi'etee fayda okkugol mo base. Ko lutti kon fow ko kanko ɗaɓɓitanta hoore makko. O yurnitoo, o taskoo, o miijitoo, o ɗaɓɓita dal tigi tigi ko ɓuri kon, haray kon e nder ɗun ɗon ganndal heɓotoo. Naa e ko hollaɗaa ka lekkol kon tun, ɗun menen tigi meɗen anndini ɗun janngooɓe ɓen. Haray jooni non min miɗo baasori e defte mawɓe ɓaawo neeɓuɗe ko winndaa, ɗe mi heɓi e muuɗun, expérience muuɗun. Kadi miɗo janngori ko ko wi'eten toɓɓe abajada, ganndal duwaangal janngeede e nder jamaanu hannde ngun, fii yo en heɓu no waawiren gollirande hoore meɗen tigi tigi on. Parce que enen en alaa e gollude hay e fus. Ko waɗi ko ɓay en ƴettaali tawo ganndal ngal duwaɗen ƴettude, janngen, heɓen no gollitiriren, hara naa innugol ko woni woo ko en moƴƴinane addee. Ɓay hiɗen jogii ko moƴƴinta avion, hiɗen jogii ko moƴƴinta téléphone, hiɗen jogii ko moƴƴinta kala ko woni. Sa yiɗi a jooɗoto ɗoo yewtidaa e wonɗo Chine. Ɗun ɗon fow hiɗen jogii ɗun ɗon, kono kaka defte mawɓe ɓaawo si tawii en yurnitike. Min ko on bannge ɗon mi woni e gollirde. Tigi tigi telen ɗon tigi min humpitike, ɗon yiiti innde Allaahu, hara wonaa ɗe inɗe 99 anndaaɗe telen ka men ga, si tawii. Naam, ɗen no woodi. Naam, ko non woniri. Ɗun ɗon haray naa ko suuɗii, ɗun ɗon koko wirnii seeɗa, naa ko alaa, alaa ko alaa. Kala ko yi'uɗon no woodi ko en yiitay woni si en ɗaɓɓitii. Awa nden innde ɗon ko Allaahu Muhammadu. Hinde winndii gila neeɓi ado meɗen. Hinde firti kadi piiji buy gila neeɓi ado hay leydi ndin joɗɗineede. Ɓay Allaahu Muhammad ko symbole mo anndanɗon hoore mon, himo firti naange e hoodere. Si arii non haa ka binndi, en addoyay firo muuɗun kadi Allaahu Muhammad. Kala ko woni ka aduna kon, kala ko tagaa kon, ko e innde Allaahu Muhammad tagiraa, ko innde Allaahu Muhammad woni e gollitireede. Hay moƴƴinayɓe masinji ɗin, ko Allaahu Muhammad ɓe woni e huutorde. Kala ko moƴƴinaa, ko e Allaahu Muhammad. E jeenay, ko Muhammadu takkata ɗon, hinɗo extrait on no o woniri non, o fop muuɗun, e haray no holli Allaahu ka aranun haa Muhammadu ka sakkitorun 100. Kadi, si on taskike, en taway ko ɓuri kon, ko timmata 100 si innee timmi, 100%. Kala ko waɗetee ngurndan, hay foofaango, ko si timmi 100%, innee on tigi foofii tigi tigi. Si wonaa ɗun 99 on, hay chargugol haray timmaali. Donc, haray min ko mi woni ɓaƴƴinde hollira ko wondema naa min tun anndi hinde woodaa. Mawɓe ɓen fop no anndi ɗun ɗon. No woodi taskotooɓe annduɓe hinde woodaa. Min non mi hawri wondema ko kayre nii hinde janngeede ñannde woo ñannde bimbi e kiikiiɗe. Kono wondema ko nden woni rang 100e, en hollaaka ɗun ɗon, en anndiraano. Haray ko kayre woni rang 100e on, si tawii en ndaariri ɗoo on ka case cuuɗi 100. No woodi cuuɗi 100, ɗin cuuɗi 100 naa enen fuɗɗii ɗi hannde. 100 on non, ko honɗun addata 100 on? Ko 33 laabi tati wona 90. Ɗun ɗon hawtitee wattee e nder 100 ɓere. Wa si a moƴƴinii châssis oto, a moƴƴinii ko wonata e oto on kon fow, a wattii kokkuwal ngal, moto, ko moƴƴinɗaa kon fow e nder kokkuwal ngal. Donc, ko non neɗɗo on kañun kadi woniri. Kono neɗɗo on kañun kadi, himo fuɗɗori tawo e partiiji makko ɗin. Partiiji ɗin ko ɗi 28. Enen mawɓe men ɓaawo no accunoo ka ndaaren. Ko ɗun woni guƴe 28. Hannde, si en taskike, en taway ko ɗen guƴe 28 woni alphabet aduna on, mo aduna on fow woni e huutorde. On guƴe 28 ɗon, a takkay ɗon 28 ɓe jowi, heɓa 33. On 33, laabi tati wonanii ma ɗon 99. On 99 ɗon fiɓee e sawdu. Ndun sawdu woni Muhammadu. Ko kanko woni sowiiɗo aduna on. Ko kanko wa'i wa si debbo no sowaade, heɓii ɓiɓɓe wuluure maa teemeɗɗe maa capanɗe. Ko non Muhammadu sowori aduna on. Haray ko kanko innde makko nden woni teemederaɓun. Ka wi'ugol Muhammadu, hara naa gunndooji goo, goo, goo no ton. Ko noddirgol mo Muhammadu. Haray Allaahu Rahmaanu Rahiimu Maliku Qudduusu Salaamu Muuminu Muhayminu Aziizu Jabbaaru Mutakabbiru Haaliqu Baari'u haa hewtoya ka Muhammadu. Woni 100 mo timminiɗen ɗon e nder hunjagol, maa e nder janngugol, maa e nder ko woni woo ko woni. Haray woodi ko heɓi e ko tawata ittay malédiction mo Ibnu Aadama wondi on. E haray non ɗun ɗon on ko wawɗo hunjaade. Si ko mo waawataa hunjaade, no mari pilaasi mun. Si ko suddiiɗo mo janngaa, no mari pilaasi mun ko lontinirtee ɗen teemedereeje. Si ko duhiiɗo mo janngaa kadi, no mari pilaasi mun ko lontiniree ɗen teemedereeje. Aaya gooto yonanii suddiiɗo on ko o wowla. On ɗon haa nde himo taggoyee. Ittii mo e malédiction, hankadi haray o wa'i wa jibinaaɗo hanki mo waɗaali hay e pus ko boni mo, hay pus ko boni waɗaali mo. Parce que ko wonɗen e wi'ude tuubuubuyee, tuubuubuyee, ruttagol, ruttagol. Ñande woo ñande si mo kala wi'i, "Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ɗum non fof ko phrase ji ɗi anndanɗen hoore meɗen, hiɗen holla, hiɗi laɓɓina, hiɗi laɓɓina. Donc ɗum holli wondema mo kala si tawi bimbi ɓeyɗa wi'ude ɗum, kiikiɗe yiɗa wi'ude ɗum, a takki la ilaha illallah, ɗon e a mayde, en anndi haray ko ɗum woni mo kala si tawi wattani yili wonay tigi tigi maayo o naato e aljanna. Kono ɗo e ton e jarrabuyee no waɗanoo Aadama e Hawaa no ñaamunoo goɗɗum. Kon ko ɓe ñaamunoo ɗon ko ɓiɓɓere. Hannde non iwtii wonde ɓiɓɓere ko innde. C'est-à-dire, jooni haray ɗo e wi'eede lekki mayde ñaamanooki, ɓay ko lekki mayde kin ñaamanoo. Ko ɗum waɗunoo haa Aadama e Hawaa wonti maayooɓe. Kin lekki wonii sabu ɓe wonii jiidotooɓe, kon ko ɓe jiidotoo ɗon wonay ko maayata kadi. Haray wonii non sanction waɗɗo on, jarrabuyee waɗɗo on ka nokkuure ɗon e kamɓe waɗuɓe ɗum ɓen fop, fii yo on jarrabuyee iwu. Nden ɓiɓɓere ñaamanoonde ko nde wi'etee teemedere ɓere hinde ɗoo e lekki ka laaɓi pos, en hollay ɗum ɗon kadi. E haray lekki kin hino ɗoo. Lekki kin, fewndo mi yiiti haa mi moƴƴini ki, mi naɓuno ki ka net. Gaynugol an naɓugol neeɓitaali, enduuɓe ɓen orni ki. Ɓe inni kamɓe ɗum ɗoo ko symbole maɓɓe, lekki mayde hitaande bee hitaande ko wi'eten jombente, kamɓe ko Happy Ugadi. Ɓe wi'i nden ñalaande ko wi'ɗen jombente. Ɓe orni ki, ɓe regili haa moƴƴi. Fii kala mi winndaali inɗe fleur bee e nder ɗuma on, kono kamɓe ɓe yi'i, ɓe anndi, ɓe annditi ko ko ɓe jeyori kamɓe kadi. Donc, naa kamɓe tun jeyi, ko en fow jeyi, parce que ko ñaamanoo kon, ɓiɓɓere ñaamanoonde nden woni enen. Hannde non wonaa hankadi ɓiɓɓere ñaameteende, ko konngol wowleteengol. Ngol konngol wowleteengol no naa wonngol woo wonngol kadi, ko équivalent nden ɓiɓɓere. Équivalent nden ɓiɓɓere. Parce que sa wi'i ɓiɓɓere, haray a wi'i neɗɗanke. Sa wi'i neɗɗanke, haray a wi'i miimu haa cewɗo miimu daali. Haray ɗon a holli ko Muhammadu woni ko laɓɓinortee, woni ko tuubirtee, woni ko ɗuɗɗinortee e nder kuuɗe bimbi e kiikiiɗe, fii yo on tigi laato wonde mo waɗaali ko boni, waɗaaka ko boni, wa'i wa no jibiniraa. E haray non kin lekki hino ki ɗo. E senngo wooto ngon, yaadu nano ngon, e no maandinaa ɗon inɗe wa 25 e makki ki fow. Ko Muhammadu woni 25ɓo on. Bon, ka ñaamo makki, enen kadi ko ɗon woni ka inɗe ɗe maandinɗen, enen jeyirɗen ɗen, ko ɗon woni gila Aadama naɓi Muhammadu. Aduna on fow ko non woni e noddirde. Awa haray enen kadi gila Aadama naɓi Muhammadu, hiɗen mari inɗe ɗe gaseten janngude fii laɓɓintinagol, fii ittugol malédiction wonɗo e meɗen on, si wowlen fii cellal maa fii golle. Ko si on malédiction iwii, si innen, "A, awa jooni dey kaari woni vraiment oo ɗoo ɗuuɗii balɗe, maa no selli, alaa e nawnude, maa ko woni woo tigi tigi on, ko si tawii malédiction iwii e neɗɗo on, si o wowla fii ɗaɓɓere jawdi. Malédiction on non ko esprit on o gollirtee fii yo on malédiction iwu, parce que esprit on ko ɗum wi'etee ruuhaan. Ruuhaan hino hakkunde wonkii e ɓanndu. Ruuhaan no wondi e wonkii, no wondi e ɓanndu. Ko ruuhaan on gollirtee fii yo on malédiction waaw iwde. Ɗum non haray ko si tawii en janngay, en janngay ɗuɗɗinoren honɗum Muhammadu woni e jaaroore, woni e julde jaaroore Muhammadu, woni e ko janngetee e hoore Muhammadu. Kono kala ko ɗuɗɗinoraa Muhammadu, haray woni ka o ɗuɗɗinoraa ɗon, hay ɗon haray malédiction iwii ɗon. Ko ɗum ɗon woni haray muraadu ndu wonaa fii leñol, wonaa fii diina kaari maa leñol kaari. Ko fii aduna on fop, parce que ko aduna on fop iwi e Aadama. Haray on Aadamaajo ɗon non ko darnde Muhammadu. Donc nden darnde Muhammadu woni ko ñaamaa kon addi miimu haa cewɗo miimu daali. Ko Muhammadu ittitirtee. Muhammadu on no ittitirira honno? Ka jaaroore, ka janngugol. Miɗo moƴƴini saduruuji buy, jaarooreeji, hara ko ɗen inɗe 99 tawta teemederaɓere nden jaaretee e nder hitooji tati. Ɗum ɗon en essayoyay ɗum ɗon kadi waɗen holliren. Kono haray ko fii yo jamaa on anndu wondema naa kaalisi ɗum ɗoo ɗaɓɓirtee, wonaa innugol ko fii no on tigi laamora ma. Ɗum ɗoo ko fii no on tigi hettira hoore mum tawa e kaso mo o woni, jarrabuyee mo o woni on, si o waawa hettaade innoyee ɗoo jooni, o nawnataa, o ñawataa, o nawyataa, o maayataa. Ɗum ɗoo fow wonii wo maa laatike wo, ɓay alaa ko alaa, alaa kulli haali, haray ko e ɗum ɗoo on tigi rewata, waawa heɓude no fuɗɗitorora, waawa wonɗo jibineede hannde, ɗaɓɓayɗo kaalisi, maa ɗaɓɓayɗo ganndal, maa ɗaɓɓayɗo ko woni wo. Kono ko maa ɗum ɗoo ɗuɗɗinoree bimbi e kiikiiɗe, ɗum ko Muhammadu, jaaroore makko, e janngugol e hoore makko, maa juulugol e hoore makko, ka maandeeji jowi, alifu, laamu, laamu, haa piɓo min picco. Ɗum woni Allahumma. Ko ɗen kalfeeje jowi ɗon woni kalfeeje wi'aaɗe nokkeeli goo buy, no woɓɓe no wi'i ɗe ɗaa juldeeje jowi, woɓɓe no wi'i ɗe ɗaa coɓɓuli jowi hoodere, woɓɓe no wi'i ɗe ɗaa ɗum ɗaa. Kono en waawi limude ɗon jowi jowi on haa o ɗuuɗa, gila e Salaatul Faatihi on, ko aayeeje ɗen jowi wonɗe nder ton ɗen, haray ko Allahumma salli ala Seydina Muhammadinil Faatihi. Allahu Muhammadu, kala ka woni e binndi ɗin, Allahu Muhammadu no présenti ɗon, kono en anndaa ko honɗum waɗi mo ɗon, ko honɗum addi mo ɗon, ko honɗum o nafata ɗon, ko honto iwi si o addaa ɗon. Haray yewtere meɗen nden hannde ko hollugol jamaa on, naa hollugol kaari e kaari, ko hollugol africain on fop, aduna on fop, parce que en fof ko e Aadama iwɗen. Haray non senndaa leƴƴi maa diina. Diinaaji ɗin fof no e nder muuɗum. Leƴƴi ɗin fof no e nder muuɗum. Senndaa hay e gooto. So a wi'ii Muhammadu, a wi'ii Iisaa, a wi'ii Muusaa, a wi'ii Daawda, a wi'ii Ibraahiima, haa e Aadama, ɓe 313, si a lintii ɓen ɗon, no woodi ka ɓe lintetee, ka ɓe winndii. Si a lintii ɗum ɗon, haray no woodi ko anndataa. Si a nanii no innee defte mawɓe ɓaawo, defte mawɓe ɓaawo, woɓɓe no wi'i wota yurnite, ko wota en ndartu ɗe ɗon, yi'en ko tawata enen kadi jaka walla en moƴƴinen huunde kaari, huunde kaari. Sabuna ɓen moƴƴinɓe ɗum ɗon fop, hiɓe anndi ko ton iwri. Mo kala ko mawɗo mum acci huutori, golliri ko woni e huutorde kon. An kadi ƴettaa ko mawɗo maa on acci kon, huutoraa, gollaa ko nafitortaa kon. Hara ko goɗɗo goo arata lanndo maa, yeeyan ko moƴƴinɗaa kon, walliran e ko moƴƴinɗaa kon. Kono enen e woni werngiliiɓe, hiɗen waɗi ngala to, ngala to. Ka science porto ɓen ƴettuɗen, ka diina arabu ɓen ƴettuɗen. Hiɗen mari science feere e diina meɗen enen africain jo on. Hiɗen jogii ɗum ɗon. Mawɓe ɓen no acci defte winndaaɗe ko timmi 300 ans. No ton defte innaaɗe defte mooɓude gunndoo aduna on fof e annoora mum. Alaa ko feƴƴi nden deftere. Ɗe fof hiɗe e nder ton. Muhammadu on ko nden ɗon woni innde teemederaɓere nden. Naam. Kono non menen so wi'i men Muhammadu, hara meɗen anndi ko innde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam. Tigi. Hay ko honno woniri? Ko innde Nelaaɗo. On jaaraama. En nodditirde Joomiraawo. On jaaraama. E ɗum ɗon no yewteede e science ji buy, no holleede inne, woɓɓe no noddirde Nelaaɗo on Allah waɗini wattitirini. Bon, si en ƴetti ka bismillahi rahmani rahim, Si tawii en arii ka defte, gila ka Tawreeta haa ka Alqur'aana, ndee ɗaa woni, ndee ɗaa woni, ɗe fop ko ɗe gootun, annabaaɓe ɓen fop ko innde gooto ɓe jogii, ɓay ko innde miimu haa cewɗo miimu daali, mo kala e maɓɓe. Jooni non, Bismillaahi Rahmaani Rahiimi on e Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiina on, si en wii Bismillaahi Rahmaani Rahiimi, hara en wii Bismillaahi, ɗun ko firti ko innde Allah. Ko ɗon fuɗɗortee, sakkitoree honto? Alhamdulillah. Parce que kala ko waɗataa a fuɗɗoray bismillah, sakkitoraa alhamdulillah. Jooni non, bismillahi ko innde Allah winndii ɗon. Alhamdulillahi ko yettoore Allah winndii ɗon. Donc holli ko kanko himo mari innde, himo mari yettoore. Jooni non, alhamdu on woni yettoore makko. En hollaaka ko winndii nder ɗon, parce que ko firo wonɗen e janngude e sariyaaji no wondiren, golliren, ɗaɓɓen ngurndan, naa nder philosophie binndol winndiingol ngol. E misal, mo inni bismillahi, haray inni innde Allah ka traduction. Mais haray a wa'i wa si a inni innde baaben, innde neene, innde bappa, haray a jammaali noddeteeɗo on ɗon. Donc, bismillahi, haray noddeteeɗo on jammaaka ɗon, innde nden no ɗon. A inni alhamdulillahi, ɗon kadi haray yettoore makko nden nde jammaaka ɗon, hinde nder ton. Ko honno nde woniri nder ton? Bismillahi on en maray mo ɗon taw, parce que ko innde nden non, innde ko wirnii, en maray, en serkitoya, en yaltinoyay nde ɗon kadi. Aren ka yettoore. Yettoore nden ko winndii alhamdu. Alhamdu ko alif, laamu, haa cewɗo, miimu e daali. Kalfeeje jowi woni ɗon. Ko ɗen kalfeeje jowi woni coɓɓuli jowi neɗɗo on, neɗɗanke on, maa ɗun hoodere Muhammadu nden. Tigi, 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 tigi. On alhamdu ɗon ko winndii ɗon ko Ahmadu. Jooni si Ahmadu winndike ɗon, maa Muhammadu winndike ɗon, innaama Muhammadullaahi, haray woni ko Muhammadu ko yettoore makko. Allaahu kadi ko yettoore makko. Ko innde woni yaltaali tawo, ko innde woni yaltaali e nder yewtereeji ɗi, e nder gannde ɗen, o jammaaka tawo. O jammaaka tawo. Haray, monsieur, alhamdulillahi, on yaltinii wonndema alhamdu on ko Ahmadu winndii ɗon. Woɓɓe yaltini ɗun e gannde ɓaawo. Woɓɓe non feeñanaa ɗun. Woɓɓe no yaltini ka alhamdu ɗon kadi Muhammadu. Donc, si tawii yaltii Muhammadu ɗon, haray alhamdu wonii Muhammadu. Muhammadu takki e Allaahu. Haray wonii yettooje ɗiɗi. Allaahu wonaa innde makko, wonaa innde non. Ko sifaa maa yettoore. Muhammadu e Allaahu ko gootun e makko, ko sifaa e yettoore non. Donc, haray Allaahu on haa e Muhammadu ko sifaaje non, ko yettooje non. Innde makko kanko tigi no winndii ka bismillaahi, no winndiraa ɓalejun nder ton, nder ton, hara wonaa innugol bismillah. Bismillaahi, ɗun e yewtere meɗen no wayi wa si a inni tun innde kaaw, innde bappa, innde baaba, jammaaka. Donc, haray yimɓe ɓen ko yo faamu innde makko jammaaka tawo, o jammaaka, parce que hay e gooto waawataa jammude ben mun. Mi innaali non ko o ben goɗɗo, kono ndaaren e meɗen, parce que ko woni e makko kon fow o artir, o addi haa e meɗen. Woɓɓe no inna en créé à son image, woɓɓe no innira bo façonji ɗin fow wowlaama. Kono au fond innde makko nden, nde jammaaka tawo. Haray ko wonɗen e janngude kon ka defte, ko yettooje makko e sifaaje makko, no o wa'i. Jooni haray ko no tagoore nden o wa'i non fop, o yettetee, o wa'i kanko. Kono no o wi'etee non, no mari ɗon jammaaka tawo, hay e gooto wi'aa wowlaali tawo innde makko. Kono non hinde woodaa, hinde yalti, hinde feeñi ka mari ton. Ko si yaltinaama maa yiitaama, ɗun kadi si en yiyetay, si en yaltinay kadi, haɗataa ɗaɓɓiten, kono ko en fow ɗaɓɓiditata tawo. E hoore ko ɗaɓɓiditeten kon fii yo en yi'u innde makko nden, haray ko o abajada ɗoo duwaa janngeede. Ɗun ɗoo mo kala no duwaa janngude ɗun ɗoo. Centre alphabétisation ji wonaa ɗi e udditeede wi'ee no janngeede, ko haalaaji wonaa e janngeede, e sariyaaji, e ko wayi wa non. En janngaali tawo ko tawata si en waawi, en waaway kombinude, yaltina code, moƴƴina goɗɗun, inna tigi tigi on, ɗun ɗoo wontay ɗun ɗoo. En waawaali ɗun ɗon taw hino ka ɗun ɗoo woni ɗon abajada meɗen on, toɓɓe muuɗun ɗen, ko e ɗee wawɗe moƴƴinde ko woni woo, ko e ɗee reweten kadi si yaltinen innde makko tigi tigi tigiire nden nde tawata nde jammaaka tawo ka bismillaahi. Ko lanndi ɗon kon wonndema e o wi'aama Muhammadu, wi'aama Muhammad, Muhammadu e Allaahu fof ko yettooje makko. C'est-à-dire, Allaahu ko sifaa makko arano on. En hollaama mo, kono en anndaa ko dessinii ɗon, ko dessin winndii ɗon, alif lam lam haa piɓo. Kono interprétation fii en waaw anndude ko dessinii ɗon, en ɗaɓɓitaali ɗum ɗon, kono wuuriren, janngiren e nder sariya, waawen wondude wonɗen e janngirde. Mais Allaahu on woni aranun ɗum, ko dessinii ɗon kon en yaltinaali ɗum ɗon. Haa ka Muhammadu ko yettooje e sifa. Allaahu ko yettoore, Muhammadu ko sifa. Ko Allaahu woni yettoore muuɗum nden, Muhammadu ko yettoore, ka kala ko lettre ji nay woni ɗon. Ɗin nay fow si interprétaama, a taway ko huunde wootere woni e nder muuɗum, ko binndol ngol seedi. Ɗen kalfeeje nay, si a hawtindiri ɗe, a heɓay ɗe jeetati. Ɗen jeetati non hino hawtondira wonta jeenayaɓere. Nden jeenayaɓere ɗon non, ko nden ɗon haray innde makko nden yaltata e muuɗum. Fow ka nder Bismillaahi Rahmaani Rahiimi, ko ɗon 1 haa 9 on winndii, kala ko ɗaɓɓitetee, ko ɗon ɗaɓɓitirtee ka innde makko, parce que nde jammaaka tawo. Aduna on fow ko ɗon ɗaɓɓitirtee. Kala ko woodi ko ɗon woni. Ko on Bismillaahi Rahmaani Rahiimi howi tagoore nden. Howi nde ka ndiyan, howi nde ka leydi, howi nde ka henndu, howi nde ka yiite. Haray tigi tigi on kon ko lanndi ɗon ɗon no yewteede fii mun nokkeeli buy, wondema wota on noddire innde Nelaaɗo, wota on noddire. Ko sifaa makko on gila e alif laam laamu haa piɓo. Ko o tagi kon fow ko sifaa makko. Ko o tagi kon fow ko sifaa makko. Jooni ko en anndu ko honɗum o adii tagude. Inne a ko o sifaa makko ɗo adori. Honɗum o hikki ɗon haa hewten e sifaaje ɗe lintana ɗen 99 ɗen. On tuma non tawoyen jaka e teemederaɓere nden. Ene miimu haa cewɗo miimu daali ko darnde neɗɗo, ko Aadama. Ɗum non kadi ko sifaa makko. Ko sifaa makko, ko yettoore makko. Parce que ɓanndu neɗɗo on no winndi innde makko nden. Ko kanko tagi winndi nde e neɗɗo on. Si a waɗii nii, a winndi alif laam laamu haa piɓo e neɗɗo on. Si a darike a winndi miimu haa cewɗo miimu daali. Ɗin ɗiɗi ɗi seedata ko yettooje makko ɗiɗi non. Ko sifaaje makko ɗiɗi, ko ɗum linta wona e gollireede. Amma innde makko nden, nden ɗon nde wowlaaka fii mun tawo. Hay e gooto jammitaali mo tawo, parce que accano marge hima wota o jammite. Haa wa'a wa innde boobo waɗoyteende. C'est-à-dire nde nden innde no jammitoyee, haray wa'oyay wa innde boobo ko noddindirte. Ko fop ɓadondiray si jonniree wa innde boobo. Donc, kanko kadi innde makko nden nde hinde feññinoyee, e si tawii ko Lagine gaa Fuuta fow ɓadoto, Lagine fow ɓadoto. Nden ñande ɗon, hinde woodaa no hino woodi ka nde feeñi, kono ɗo e ton hewteede, haray woodi ka rewɗen, parce que koko ɗaɓɓitaa ni duuɓi 30. Wona e wooleede ɗo ñalaande wootere, seeɗa ni tun jumlegol wona e waɗeede. Kono kon ko maakuɗon ɗon, haray mi laɓɓinirii haa wa ɗon fii yo en anndu ko kanko woni ko o tagi kon fow kadi. Ko o tagi kon fow woni mo, ko kanko woni ko o tagi kon fow haray. Ah, mi weltanike. On jaaraama onon kadi.